A de prenspari fu den brada nanga sisa fu buskondre sabi taki a ministeria fu Insei Afersi, ministerie fu Binnenlandse Zaken, o sorgu taki fosi maart 2020, da tu gruba fu CBB go na ala pisi fu buskondre. Den gruba dya o du wantu wroko, wan fu den wroko, da na dati den o sorgu taki ala sma de ini okasi fu aksi a nyun ID karta sa kon. A tra tori san den o du owktu, na taki den o sorgu taki den kontroleri den bestand fu luku efu ala sani fu ala den sma fu buskondre a de bun na granlanti buku. Owktu wi o luku efu ala sma fu buskondre abi wan geboorteakte of abi wan overlijdensakte. Yu sabi den sma san lasi libi, a de owktu prenspari taki granlanti sabi a pistori disi. Dus den famiri o de ini okasi fu du a aangifte disi na a team fu CBB, efu disi no ben du na fesi. Èn owktu den sma san geboorte no registreer, wi o luku owktu a pistori dati. Èn un si owktu taki ini a praktijk da sma e froisi fu wan dorpu go na wan tra dorpu, ma den no e meki lanti sabi, den no e meki CBB sabi. Èn a pistori dati de wan prenspari sani. Dus na den grupa san o de ini a buskondre fu seti den pistori dyaso o luku owktu efu sma de tapu wan adres san lanti no sabi. Dus da den sma o kisi a okasi fu du a verhuizing. Un wani meki muiti taki ala presi fu buskondre den tu grupa dya de doro fu kan du den wroko fu a pisi fu CBB. Èn owktu den sa sorgu taki yu abi ala den papira san de fanowdu fu yu kan stem.